sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Añí onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 27 tarík Disembar 2025, aijjar hóbor óilde bout báiyain de ICJ court or faisalar babote entezar gorér, ar oinno Rohingya koumottún kessú gorá no foribó buli hoódde inor babote. Baade Mongdut Rohingya koumor uore Mog bagiye zulum ottesari ókkol gorédde inodda Malaysiar Prime Minister furan ibare 15 bosór ziyól maijjé de in ar Nigeria mare Amerikaye hámla goijjé de inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot aijja 27 tarík, aidda háilla 28 tarík Bormar mare bút óibo. Ehá, Januarir mare 15 din foijjonto Rohingyar kes ICJ mare solibo de inor babote. Inor agottún Rohingyar de niki lidar buli hoiyóre maincé hoódde zin asé, itarar torfóttun yiántu hoókkan thaimor mare hoók bana hoók mac zen tará niki Arkanor bútore átiyar doijjé de asé, itara kessú no goijjó, itara nizam mari táko, golti ókkol no goijjó, en hoór. Yáni tarár nozoror mare dine nizor koumore hefazot goríbolla zeddúr fare eddúr átiyar doriyóre juab dedde, in golti hísafe tará manedde, yíanolla inore no goijjó. En hoiyóre hoór. Ehá ICJ torfóttun Gembiyaye zodi Bormaye jenosaid goijjé baade gorónor mare rukí no fare ar sáza donor mare nakamiyab óiye en hoi ziyán kes hoda soler, yíanore Gembiyaye zitte Bormar hélaf ICJ torfóttun faisala kada bair gorédde óite gile, ehá Gembiyaye bout dhilla ICJ ttún dimand ókkol gorí fare, ar héçe bútore ICJ r faisala zin asé in fosolano, yían hoda bosbana kanuni bainding, yáni saf diya, endilla hoileyó fare. Ehá héçe bútore kessú corot asé de inor babote hoiyum buli acá gorír. Ziyán niki Gembiyar hélaf Bormaye ziti zargói de óite gile bout dhilla ham óibo, kintu Bormar hélaf zitte de óite gile duniyar kondemnecon, ziyán niki duniyar torfóttun muzommot gorá bol ói zaibói. Ar Bormar zin duniyar kanunore báñgi de yíanore sabut ói zaibói duniyar muntu. Ehá, kanuni mana foribó de sis ókkol Bormattú híin óilde, ICJ r faisala ahéri ziyán niki asé, yían kanuni ekkada bondic Bormar hélaf, ziyánore Bormattún hámoká mana foribó de ín corot hísafe, honó ekkada Rohingya koumor uore jenosaidor endilla ham ókkol soledde óite gile inore ruká foribó, ar ICJ r konvenconor mare zedún no goríbolla kanun ókkol leikké, in beggúninore Bormattún izzot furafur goríyore gorá foribó. Bos eddúr. Baade Rohingya koumolla buliyore ki gunári ókkol diya foribó Bormattú híin ódde óite gile, ar geranti hoddúr diya foribó en ódde óite gile, kuthor torfóttun dhoilla bodhoilla remedis ókkol, zen tará zulum háiye, ítaralla asé de héttun saádde óite gile, din Rohingya ókkol Bangladecor mare bolazuri fargara diye de, ítarare izzotor sáte, hefazotor sáte nizor zominot zai fare de yían Bormar hókumotottún wada gorá foribó duniyar muntu. Baade Rohingya koumore furafur sitizenship diya foribó de yían Bormattún kobul gorá foribó. Baade insani hók ziyán niki asé, híyan mutabek Rohingya hoóde híbare uggúa alok ethnic minority hísafe Bormattún kobul gorá foribó. Baade Bormattún yiáno wada gorá foribó de, tarár uore arekbar mumor aibó de thaimor mare, honóttor mare endilla zulum ottisari inore nogoríbo de híanoré yó duniyar muúntu wada gorá foribó. Ar zeéntará héndilla zulúm ottisari ókkol goijjé, goijjé de híinor zimmadar asé de itaráre ekkada bisaror rasta goríyoré insáf gorá foribó, sáza diya foribó, ziínoré Bormár dhákor dec ókkolor mazé yáto alok goríyoré kurt kúla foré ók, yáto international law mutabek ekkada alok goríyoré kurt kúliyoré Bormár ziín zimmadar asé itaráre sáza dibolla recommend gorí fare, yáto ICC héndilla foóñsaiyó fare. Ehá, mabola yiánor mazé Security Council baire baire accíl, kintu Security Council ottún hámaka pabon gorá foribó de yiánoré yó dahá za. Kiyólla hoilé ICJ r torfóttun direct power nái de Bormáre, yáni sibi dóriyoré sáza donot, yiánolla ICJ ye UN Security Council oré sóiyi practically action loibolla buliyoré recommendation, yáni ki dorhas gorí fare. Ar Security Council or torfóttun sóiyi practical sanction ar binding resolution ziyán asé, yiánoré faisala gorá foribó Security Council ot. Kintu héçe yó cúccaikka mabola asé de honnán hoilé China, Russia. Itará duniyar veto ola dec Security Council or mazé, itará veto maribar héndilla andesha asé de hísafe duniyattún itará duniyar decoré manaibolla buliyoré bout mac, bout bosór zaibogói. Baade duniyar pressure Bormár uore bicí saf foribó, kiyólla hoilé zettót final faisala, ahéri faisala ICJ ttún dibó, Bormár uore siyasi ar sódorir pressure ziín asé, iín beca bicí foribó, ziyánor zoriya Bormáye age zendilla goríyoré sódori azadi sáde gorí faittó, endilla nofaribó, ze fate Bormár loi sódori goittí dhoraibó, ar kessú kessú dece sódori híin bon gorí felaibó de hísafe dhoóñr ekkada Bormálla nuksani óibo. Ar e mabola iín faisala gorónor zoriya ICC kuúror ziín niki sáik gorár ham asé, iín aró speed or sáte bari zaibó, aró kessú endilla kes ókkolor babote ICC r torfóttun sáik goríbar rasta faibó de, bas eddúr be dahá zadde. Há, ICC ye ar Security Council e zodi endilla din faisala goríbo, hín baade aiyér de, faisala goríyoré zodi Bormáye toó no maner en goilé, tói baade be peacekeeping force R2P foóñsai fare. R2P foóñson yián ekkada dhoóñr ekkada lamba rasta, R2P ziín asé, iíne Arkanot zaiyóre safe zone banon, yián ekkada beci lamba ham, kintu héçe yó nize mozbut no táile ar zone dibar rasta nái. Kiyólla hoilé duniyaye genocide declare goríle yó aij foijjonto Rohingya ókkol ódode zulum hát asé, ar lagatar háibar tákibo, ossú zodi nize ar zonor dalalot da, ar zonor mehénnot goríyoré háibolla kucíc gorídde óite ki. Ehá, ziín Arkanor bútore Rohingya ókkol asé, itarar uore Mog bagi ziín asé, itarar torfóttun foóila hókumote goittó, hókumot loi mili goittó, ehón hókumot zettót dabaiyé, tará alok goríyoré, tarattún zeddúr moksód accíl, héndilla goríyoré zulum ottisari ókkol Rohingya koumor uore gorédde dahá za. Ehá, ziín Mongdore kobza gorónor baade Mog bagiye Rohingya ókkolor family só sai saiyóre military ziín niki Indu Sarang asé, iínoré lofélaiyóre Mog bagir torfóttun areggúa alok hókumot héng hoiyóre tará ekkada Indu Sarang fottí family re endilla gorí goríyoré diyé. Donor baade ítara goto háilla ziyán Mongdor 2 lombor yekko asé, yíanor mari Rohingya ókkol zedún asé, hítarar Indu Sarangor uzi zibá niki asé, ibáre Mog bagir torfóttun diyé dé Indu Sarang ziyán asé, yían loiyóre farar óice yung ziyán niki asé, yíanor mare zaiyóre háziri dibolla goto háilla fara agagura maik loiyóre elan goríyoré hoiyé dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ar goto hailla háñzinna 5 baze Raega Apuer torfóttun maik loiyóre elan goijjé Disemboror 27 tarikka binna 8 baze. Óucoye yúñor mare zaiyóre héndilla dol óibolla hoiyé. Kintu ziín Mog bagiye bair gorí diyé dé Indu Sarang asé, iínoré tarár átor mare naki gosái dibolla, naki híinor babote saik gora forer héen hoiyóre héndilla dhaikké. Kintu ziín fara fara, ziín Indu Sarang ókkol asé, góror mare morottuain ekzonottú bec asé dé, hítararé sai saiyóre Indu Sarang dóra, Indiya lothóri mare fán goríyoré Mog bagir mare golibolla manúic ókkol diya fore dé, iínoré tarár torfóttun héndilla saf diyoré rakér. Kintu ziín óucoye Apué asé, itará yó tará bol fadde, faida fadde, yiánolla tará iínor kélaf honó hotá hoódde dahá no za. Ehá ziín Mog bagi ókkol asé, hítara yar age military council e bosóre 6 mace ekbar saik goittó, ehón Mog bagiye macor mare 10 baró saik gorédde, yiánoré dahá zar. Ar taráttun mone hoóde héndilla goríyoré zulúm gorér. Ar ziín military mare dibolla, Mog bagir military mare golibolla buliyóre, military training ókkol dibolla buliyóre tará ziín demand gorér, híinottún nodedde hítara Indu Sarangan Mog bagiré de félaiyóre, tuáñra asté gorí dec háli goríyoré zogói, héndilla hoiyóre yó dómki ókkol dedde, yiánoré yó dahá zar. Kintu asólor mare sailé Mog bagi hoóde híbaré Ruáingaye hókumot no mane dé hísabe tarár Indu Sarang hían Ruáinga koumolla ekkán hagos eddúr edda, eddúr kimot nái, kiyólla ekkán hagos óile yián cáda óile kimoti, cáda no ódde gile bekimoti dé, yiánoré yó héndilla hárek zonottún dahá za. Ziín Mog bagi ókkol asé, ítara hoódde añárattún tuáñrare saik gora forer, yiánolla andecá bout dhilla foijjé, yiánolla buliyóre añára dhaki dé héndilla hoiyóre yó hoór, kintu iínor babote háñzinna gorí hoi faijjón dé tará ki hoiyé, ki goijjé dé iínor babote. Ar ziín Mog bagi asé hítara duniya ókkole sai tákedde héndilla thaimor mare duniyaiye baade Ruáinga koumor muntu, Ruáinga koumottú morottuain nái dé hísabe héndilla zulúm gorí gorí dóri dóriyoré tarár torfóttun lizar goi, kiyólla Ruáinga koumor bútottú yó tarálla modot goríya toiyar ói zargoi dé híanolla buli. Ar ziín Ruáinga ókkol asé, ítararé dóri dóriyoré lizar goi, ar zentará inkar gorér hítararé guli mari mari félaiyum, endilla hoiyóre dómki ókkol dedde, yiánoré yó endilla hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagir héçe manúic diyoré training no dedde óito gile, aró Mog bagir zimmadar ókkole hoódde, añára tuáñra zodi añára hoiyí dé no manódde óito gile, añára order di dé no manódde óito gile, gorí no dódde óito gile, añára Mog bagiye ziyán mone hoó hían gorí fariyum tuáñrare. Ar tuáñrar OIC, UN, ICJ, ICC, ar duniyar NGO ókkol ziín asé, ítara añára Mog bagiré honó hotá gorí no faribó. Añára taráre no dhorai, honó tommare no dhorai, ar tuáñra ziín niki kola ókkol asó, ítararé mailleyó, tará ekkená goríyoré statement niyalaiyóre ocánti óiye, en hoiyóre abas dibó. Ar tuáñrar ziín organization asé, iíne yó zodi ekkán noóile condemn gorí di buli hoiyóre statement niyalaibó, eddúr goríbo dé. Ar añáráre honíkka kessú goríbar endilla cókti nái, endilla hoiyóre ziín Mogor zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun Ruáingar farailla ókkolóre dola goríyoré endilla hoódde yiánoré yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá, iín óilde Ruáingar hóbor. Ar zibá niki Malaysiar furan Prime Minister Najib Razak zibá niki asé, ibáye poweroré golot estemal gorí thiañ foicá becá beci endilla nizolla buliyóre gólai felaiyé dé híanolla kuthor torfóttun sábut goijjé buli hoi 15 bosór foijjonto híbare ziyól maijjé dé yiánoré Malaysiar hóbor mutabek zana giyé. Ar dollar billion foijjonto thiañre íbaye nizor personal lla use goijjé dé endillar babote íba dusára nombor kuthor mare saik goijjé. Ar híba dollar 2.3 billion foijjonto endilla golot torika loiyóre estemal goijjé dé endilla zibá Najib Razak asé 72 bosór, íbare elzam lagaiyé. Ar pawar diyé dé híinoré golot estemal goijjé buli hoi kuthor joj ókkolor torfóttun fáisala goijjé. Ar endilla gobá sakki 76 zon foijjontoré sáik goríyoré endilla aijja 7 bosór foijjonto híbaye kesoré yin sain gorér, kintu e opposition party, siyasi party ókkolor ulta zoriya beca beci íba fori giyé goi. Ar Najib Razak hoóde íbaye endilla híbaroré elzam lagai dé híin, híin bidecór torfóttun hás goríyoré Saudi Arobor malik, Malik Abdullar torfóttun hádiya diyé dé thiañ híin endilla hoiyóre yó cefa goillé yó kuthor torfóttun inkar goijjé. Ar kessú ziín niki thiañ ókkol asé híin, ódode uggúa businessman íbaré bazai dé endilla hoilé yó, diba businessman asé íba oinno mikká dáiye goi Malaysia sári, kintu ódode íba bazi giyé goi dé yiánor yó dahá zar. Ar Najib Razak hoóde íba hókumotot accíl dé thaimot mare Rohingya koumolla buliyóre íbaye siriyóre asíyen decór bútore uggúa mozbut prime minister endilla dahá giyé. Ar híba furanor baade lótiyóre Rohingya koume matá tuliyóre Malaysia mare hoi no fare. Ar endilla kúla hala goríyoré aza gorí no fare, ham gorí no fare, beca diya detention center ot mare duk tokolif ókkol fadde yiánor yó dahá zar. Ehá, Amerikar hókumot ziyán niki asé, ítara Nigeria mare asé dé IS loiyóre link ziín niki átiyar doijjé dé party asé, ítarar uore goto hailla endilla zuro suror sáte hamla goijjé. Ar Christmasor dinot mare duniyar muúntu endilla elan goijjé dé yiánoré Donald Trumpor Twitter account ot mare leikké dé yiánoré yó zana giyé. Ar Nigeria ziyán niki dec asé yiánot mare Christian zati ziín niki asé ítararé sai sitiyóre genocide gorédde yiánolla buliyóre añárar torfóttun endilla hamla ókkol goijjé. Ar Christian 50,000 foijjonto ziín Musolman asé ítarar torfóttun maijjé. Ar híinot añára action loi zaidde. Ar diba niki hamla gora giyé íba Nigeriyar hókumot loiyóre Amerikar hókumot loi mili zuliyóre ziín ISIS loi link asé dé endilla átiyar doijjé dé party asé, ítarar hélaf goijjé dé. Ar beca beci tarar tana cóuk ókkol, baade gudam ókkol, átiyar ókkol, manúic ókkol moijjé. Eén hoiyóre yó hoódde endilla dahá zar. Ar ziín niki endilla Christian ókkolóre lagatar marat tákedde óite gile añárar torfóttun lagatar hamla ókkol gorí zaiyum buli hoiyóre Donald Trumpor torfóttun hoódde dahá zar. Kintu hítara IS loi link nái endilla hoiyóre yó beca diya yó hoór. Ar Nigeria hoóde híyanot mare endilla 200 million foijjonto manúic zam ola ekkán duniyar mare dec. Ar híyanot mare endilla cúdu Musolman no, zati 250 foijjonto zat asé, tarar dormiyani mare endilla thaime thaime koumi fozzat ókkol sole, fúañti fúañti átiyar doijjé dé ítara endilla pablik ókkolóre Christian ók yáto Musolman ók yáto oinno zati ók dóri dóri kidnap gorí thiañ ókkol usól goré endilla hoiyóre yó duniyar hóbor mutabek zana giyé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.